Hér sjáum við kennslu áallun úr þemaverkefni sem níundu bekkur vann í málinu sem er aftur heitið á samþættingu íslensku samfélagsfræði, lífsleikni og upplýsingatækni. Og hér er kennslu áallun sem við köllum í málinum málaskrá og hún er byggð upp þannig að við höfum almennt þetta viðfangsefni hér lengst til vinstri. Og svo hvernig því er skipt upp hér til hægri í þrjú lykilverkefni og það eru hérna meistraverkefni sem eru valverkefni sem að nemendur velja sér eitt verkefni til að vinna og svo hérna í fjórða dálkinum höfum við upplýsingar námsmatið. Við byrjum á að fara bara hérna yfir í fyrsta lykilverkefni að sjá við að verkefni fylgja öll þessu formi að hér lengst til vinstri höfum við aðeins upplýsingar verkefnið, hver er tilgangurinn, hvað á að gera, hvernig ferlið er og svo bara heldur þetta hér rökrétt áfram þar sem að nefndu byrja á að kynna sér og svo eru þessi litlu verkefni lokaverkefni og svo skýrt hér hverja og skila og svo framvegis og við sjáum að við förum aftur hér tilbaka að þá förum við úr þessari grunn kennsluáætlun inn í næstu lykilverkefni. Hér er framvindan aftur skýr og verkefnin eru eins og við sjáum verkefnin eru brotin niður. Þetta er ekki bara við látum ekki nemendur fá verkefni og sleppum þeim bara lausum, heldur eru þau brotin niður í smærri búta sem að leiða að verk lokum. Og þið sjáum að hér er þriðja og síðasta lykilverkefnið, það sem að er aftur hérna verkefnið, hvað á að gera, hvað svo og svo verklokin. Og það er í raun og veru ekkert ósvipa hér með meistaraverkefnin. Hér getum við alltaf stýrt og aðeins rammað inn ferli þannig að til þess að auka líkundur á að nemendum takist vel til með að ná að vinna verkefni og það sé gert svona nokkuð skipulega.